Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat sidang penonton di rumah yang dirahmati Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Alhamdulillah kita telah sampai kepada 10 Syawal hari ini. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala menerima segala amalan kita, puasa kita, tilawah kita, qiyam kita dan begitu juga amal-amal yang baik. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Siri pertama kuliah tafsir bertema Masjid Darul Ghufran. Pada malam ini Ustaz akan mula sama-sama membincangkan surah Al-Baqarah ayat 155 yang berbunyi a'udzubillahi minasyaitonir rajim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Yang bermaksud, dan sesungguhnya kami akan berikan cobaan kepada kamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta benda, jiwa dan buah-buahan ataupun suplai makanan. Dan berikanlah berita gembira kepada orang-orang yang sabar, iaitu orang-orang yang apabila ditimpa musibah, mereka akan mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadirin hadirat sedang penonton di rumah. Krisis penularan coronavirus COVID-19 telah mencetuskan kebimbangan kepada global. Begitu juga negara-negara umat Islam terutama di Timur Tengah telah mengambil langkah-langkah pencegahan bagi memastikan keselamatan rakyatnya. Begitu juga kerajaan Saudi Arabia telah melarang ibadah umrah dan haji bagi tahun ini, dan melarang juga salat dalam 2 masjid suci di pekarangan Masjidil Haram ataupun Masjid Nabawi. Alhamdulillah, masjid-masjid Singapura telah dibuka semula dengan sekatan-sekatan yang tertentu. Firman Allah Subhanahu wa taala membincangkan tentang psikologi manusia dalam surah Al-Ma'arij ayat 19 hingga 35 yang berbunyi Innal insana khuliqa halu'a idza massahu asy-syarru jazu'a wa idza massahu al-khairu manu'a illal musallin alladhina hum 'ala salatihim da'imun walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Sesungguhnya manusia itu diciptakan dalam keadaan bersifat keluh kesah lagi kikir. Apabila dia ditimpa kesusahan, dia berkeluh kesah, dan apabila dia mendapatkan kebaikan, dia amat kikir. Itulah fenomena sikap perangai manusia apabila mereka diuji dengan pandemik dunia coronavirus COVID-19. Namun ini adalah sifat semula jadi manusia, yang Allah mencipta manusia dengan sifat gelisah, stres, tekanan jiwa, ketakutan. Maka itu hendaklah manusia muhasabah diri mereka tentang apa pun ujian yang Allah menguji mereka. Keluh kesah tidak mempunyai ketenangan, ataupun jiwa yang cemas, ataupun selalu takut, selalu merasakan kebimbangan. Jadi berbagai-bagai macam ketakutan, kegelisahan telah menimpa umat Islam, begitu juga umat manusia beberapa bulan yang lalu tadi. Dan alhamdulillah kita
Di sini telah tempoh pemutus litar berakhir pada 2 Jun yang lalu. Khafa yakhafu. Khauf dalam bahasa Arab maknanya takut. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Isra ayat 57, dan orang-orang mereka seru itu, mereka sendiri mencari jalan kepada Tuhannya. Siapakah di antara mereka yang lebih dekat kepada Allah? Dan mengharapkan rahmat Allah dan takut akan azabnya. Sesungguhnya azab Tuhanmu adalah sesuatu yang harus ditakuti. Dan firman Allah dalam surah yang 79 ayat 40 yang berfirman, wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa wa innal jannata hiyal ma'wa. Dan ada pun orang-orang yang takut kepada kebesaran maqam Tuhannya dan menahan diri daripada keinginan hawa nafsu. Khauf dalam beberapa ayat yang telah saya bacakan tadi adalah sifat reaksi manusia atas kekhawatiran akan terjadinya sesuatu yang membahayakan ataupun menghancurkan ataupun penularan virus corona ataupun wabak bahaya. Jadi bagi orang yang takut akan saat menghadapi Tuhannya adalah 2 syurga dalam surah Ar-Rahman. Jadi perasaan takut yang bernilai, dan takut itu tuan-tuan sekalian ada 2 jenis takut. Yang pertama, takut yang bernilai, dan yang kedua, perasaan takut yang tidak bernilai. Adapun perasaan takut yang bernilai adalah perasaan yang takut kepada Rabbul Alamin dengan perasaan haibah daripada hamba-hambanya. Perasaan takut kepada binatang buas ataupun hantu ataupun virus ataupun wabak dan sebagainya, itu adalah takut yang tidak mempunyai nilai. Umpamanya seseorang yang takut kepada ayahnya tetapi dia tidak menghormati ayahnya. Tetapi orang yang beriman yang takut kepada Allah dan diikuti dengan sifat ar-raja dalam masa yang sama, dia ada meletakkan harapan. Sebagaimana kita menjalani ibadah puasa Ramadan yang lalu, kita sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan doa yang sering kita baca, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan yang Maha Pengampun. Engkau cinta kepada keampunan, maka ampunkanlah kami. Jadi kita dalam keadaan kita takut, kita berpuasa dengan Allah Subhanahu wa taala dengan penuh keimanan, dalam masa yang sama kita mempunyai sifat ihtisaban, maknanya berpuasa dengan penuh keimanan dan mengharap-harapkan keredaan Allah dan keampunannya. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang sering kita baca pada akhir surah At-Kahfi, فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Untuk itu barang siapa yang mengharapkan perjumpaan dengan Rabb-Nya, maka hendaklah dia mengerjakan amal saleh dan janganlah mempersekutukan Allah dengan apapun dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Surah Kahfi ayat 110. Maka dalam perasaan takut, gelisah, keluh kesah dan sebagainya, ada satu jenis penyakit yang dinamakan autoimmune disease. Autoimmune disease ini kalau kita lihat definisinya, dikatakan an autoimmune disease is a condition in which your immune system mistakenly attacks your body. Dikatakan penyakit autoimmune ini adalah keadaan di mana sistem imun kita, sistem kekebalan kita ini secara tidak sedar menyerang tubuh badannya.
Dan dikatakan the immune system normally guards against the germs like bacteria and viruses, ataupun dinamakan neurotransmitter. Dalam tubuh badan kita ni ada satu sistem imun, daya tahan, yang selalunya tugasnya adalah untuk menjaga, mencegah daripada segala kuman, bakteria ataupun virus. Dia menjadi satu neurotransmitter. Tapi apabila berlakunya penyakit autoimmune disease, dia akan menyerang badan kita sendiri dengan tisu-tisu yang sihat. Dan dikatakan oleh Dr. Jamil Al-Qudsi, kita punya neurotransmitter ini, when it senses, apabila ia merasakan these foreign invaders, apabila dia merasakan penyerang-penyerang yang asing, dia akan menghantar satu pasukan pelawan. Dia katakan it sends out an army of fighter cells, maknanya sel-sel yang boleh mencegah, untuk attack, untuk menyerang apa sahaja kuman-kuman ataupun virus yang datang daripada luar. Tetapi apabila kita punya autoimmune disease, autoimmune ada bermasalah, dia tidak dapat mencegah apabila datangnya bakteria, kuman ataupun sebagainya. Maka dikatakan lagi, those who have stress, anxiety or depression, they have low neurotransmitter. Mereka yang ketika dia stres, dirundung malang ataupun depression, mereka ketika itu mempunyai neurotransmitter yang rendah, sangat rendah. Apabila dia punya neurotransmitter ini rendah, ia akan menyiksa badannya. Ia katakan it will punish the body. Seharusnya apabila ia menyerang tubuh badan kita ketika kita mempunyai stres, anxiety ataupun depression, ia akan meningkatkan lagi autoimmune disease. Yang mengatakan it will enhance the autoimmune disease. The soul will attack the immune system. The soul will order the immune system to attack the cell of the body. Maknanya kita punya roh itu akan memerintahkan sistem daya tahan kita itu untuk menyerang sel-sel yang ada di dalam tubuh badan kita. Maka sebab itu kita mempunyai penyakit yang dikatakan autoimmune disease. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala mencipta manusia ini, di dalam tubuh badannya ada sesuatu di luar sel kita itu, dia namakan each cell of the body contain outside cell and identity of the body. Maknanya setiap sel dalam tubuh badan kita yang mempunyai sel yang di luar dan sel yang di dalam. Jadi ia merupakan identiti kepada badan kita. Jadi itu yang dikatakan a compound called glycoprotein. Glycoprotein ini dikatakan it will not attack the cell of the body that carry the identity card. Jadi apabila berlakunya sesuatu ketidakharuan di dalam tubuh badan kita, yang dinamakan glycoprotein ini, dia tidak akan menyerang sel di dalam badan kita yang mempunyai identity card. Maknanya dia dapat kesan. Apabila ia dapat kesan, ia tidak akan menyerangnya. Tetapi apabila kita punya organ-organ di dalam tubuh badan kita lemah, maka sistem imun, sistem daya tahan kita lemah, maka ia akan menyerang sel-sel di dalam badan kita. Dia sudah tidak mengenal lagi. Itulah yang dinamakan multiple sclerosis. Dan
An autoimmune system disease, kalau kita lihat mengikut kajian saintifik, dia katakan an autoimmune system disease mempunyai 180. Itu bergantung kepada tempat dan situasi di dalam tubuh badan manusia. Maka apabila di antara 180 penyakit ini, di antaranya yang sering kita dengar, sama ada penyakit diabetes, maknanya kencing manis, ataupun hypertension, maknanya darah tinggi, kidney dysfunction, maknanya dia punya kidney tidak berfungsi, ataupun irritable bowel syndrome yang penyakit berkaitan dengan perutnya ataupun ususnya, dan yang keempat adalah GERD, gastroesophageal reflux disease. Ini adalah penyakit perut yang sangat dahsyat kerana ada tekanan gas di dalam perutnya. Jadi dikatakan mengikut kajian ini, di antara 180 penyakit yang dinamakan autoimmune system disease, dikatakan if the cell attack the hair, apabila sel itu menyerang rambut, maka dia akan mengalami satu penyakit yang dinamakan alopecia. Yang kedua, if the cell attacks the skin, apabila ia menyerang, sel itu menyerang kulit kita, itu dinamakan vitiligo. If the cell attacks the pancreas, apabila sel itu menyerang pankreas kita, maka seseorang itu akan kena diabetes type 1 tadi, ataupun 2. Dan dikatakan lagi, if the cell attacks the nervous system, apabila sel itu menyerang nervous system kita, maka kita akan kena multiple sclerosis. Itu yang kita takutkan, dia ada berkaitan dengan nervous system atau penyakit jiwa tadi, tekanan jiwa. Masya Allah, di dalam tubuh badan kita ini, Allah mencipta ruh. Dikatakan the soul is the major leadership in the body. Di dalam tubuh badan kita, ruh kita ini merupakan pimpinan yang besar yang akan mengawal, yang sangat kuat, yang boleh mengawal keadaan sistem badan kita. Namun, when the soul is affected with multiple sclerosis, the soul will attack the immune system. Apabila seseorang itu, rohnya telah terkesan dengan penyakit yang dinamakan multiple sclerosis, roh itu sendiri akan menyerang sistem imun kita, dan dia akan memerintahkan to attack the cell that carry the identity of the body. Sebagaimana saya katakan tadi, dia bukan hanya menyerang tubuh badan kita, bahkan immune system itu akan mengarahkan supaya menyerang sel yang membawa identiti dalam badan kita. Seharusnya apabila dia kenal identiti dalam tubuh badan kita, ia tidak akan menyerang. Tetapi oleh kerana sistem, apabila dia mengalami tekanan ataupun anxiety ataupun depression, ia akan menyerang immune system, dan begitu juga sel di dalam tubuh badan kita dengan secara tidak sengaja ataupun dikatakan mistakenly. Contohnya, kalau seseorang itu dalam keadaan ketakutan tadi saya terangkan bahawa ketakutan itu ada dua. Satu yang positif, satu yang negatif tadi. Contohnya dikatakan the frightening at the level of the soul in the human mind will depress ataupun turun. Ketakutan di dalam tubuh badan kita, dalam tahap roh kita, di dalam minda manusia itu, ia akan menurunkan ataupun dia akan mengalami depression, dirundung malang tadi, ataupun tekanan. Maka dari itu, dalam keadaan itu, dia berkatakan bahawa ia ada berkaitan dengan psychological situation, atau maknanya situasi psikologi. Jadi contohnya yang mana kita lihat ketakutan.
Contoh yang saya nak bawa, seorang ibu yang sedang menyusukan anak. Pada tahap pertama, ia menyusukan perjalanan penyusuan kepada bayinya adalah baik. Tapi satu ketika ibu yang menyusukan anak itu dia keluar rumah. Tiba-tiba dia diserang oleh beberapa ekor binatang ataupun anjing. Tiba-tiba apabila ia terperanjat, maka hormon yang ada dalam tubuh badannya yang boleh mengeluarkan susu itu tiba-tiba dia terencat. Kerana apa? Kerana ketakutan tadi. Jadi itulah yang dikatakan bahawa those who have psychological situations such as anxiety, depression, stress ataupun putus asa, maka itulah akan meningkatkan dia punya autoimmune disease tadi. Yang mana apabila meningkatnya autoimmune disease, dia akan mengalami multiple sclerosis, tekanan jiwa, yang meningkatkan risiko untuk mendapat autoimmune disease ataupun penyakit autoimmune tadi. Begitu juga keadaan seorang pelajar. Contohnya anak kita. Dia telah belajar nak menduduki katakan GCE O level. Dia dah belajar hampir 7-8 bulan. Tetapi namun pada hari pemeriksaan itu, apabila ia masuk sahaja Dewan Peperiksaan ataupun Examination Hall, tiba-tiba dia mengalami satu ketakutan. Apabila dia terima sahaja kertas peperiksaan untuk menjawab, tiba-tiba dia terus down. Tiba-tiba dia takut. Maka ketakutan inilah boleh meningkat dia punya autoimmune disease. Tiba-tiba dia terus blank dan tak tahu apa nak buat tadi. Segala apa yang dia belajar tadi, semuanya boleh hilang. Yang ada orang mengatakan dia semacam lemah semangat ataupun sebagainya. Jadi itulah yang mana kita hendak memulihkan kembali. Seharusnya anak-anak yang nak menduduki peperiksaan, kita galakkan dia pada malamnya banyak membaca Al-Quran. Pada malamnya dia banyak membuat solat istikharah, agar esok apabila dia menduduki peperiksaan, dia dapat memilih soalan yang baik dan menjawab dengan tenang tadi. Jadi dikatakan lagi, those who have stress, anxiety or depression, they have low neurotransmitter. Mereka yang mengalami stres ataupun anxiety ataupun depression, mereka mempunyai neurotransmitter yang rendah. Allah Subhanahu Wa Taala mencipta dalam tubuh badan manusia secara semula jadi, mereka ada neurotransmitter. Neurotransmitternya seharusnya dia melindungi tubuh badan kita. Tetapi apabila dia dalam keadaan ketakutan, stres, anxiety dan depression, apabila neurotransmitternya rendah, dia akan seksa tubuh badannya. Dia akan menyerang tubuh badannya dan sel-selnya sekali. Apabila ketika dia neurotransmitternya rendah, dia akan menyerang sel-sel yang di dalam tubuh badan kita, maka ketika itu it will enhance autoimmune disease. Ia akan meningkatkan autoimmune disease ini atau penyakit autoimmune ini, dan roh itu akan memerintahkan sistem imun itu untuk menyerang badannya dengan secara tidak sengaja tadi, dengan tidak sedar. Jadi sebab tu tadi saya katakan bahawa roh dalam tubuh badan kita ini perlulah dikuatkan dengan ibadah, tilawah Quran, zikir dan sebagainya, kerana roh kita ini adalah kepimpinan yang agung, yang besar dalam sistem tubuh badan kita tadi. Maka sebab itulah Allah Subhanahu Wa Taala mencipta neurotransmitter dalam tubuh badan kita untuk merangsang sel-sel yang ada di dalam tubuh badan kita. Di antara sel yang dikatakan neurosystem itu bernama Schwann. So, sel Schwann ini dinamakan helper cells.
Dia akan sentiasa memperbarui sel-sel yang ada dalam tubuh badan kita, dan peranannya adalah memperbarui neurotransmitter kita. Jadi yang dikatakan tadi, neurotransmitter itu apabila kita mempunyai sel yang dinamakan Schwann, ya, peranannya adalah memperbarui neurosistem kita. Tetapi bagaimana caranya? Bagaimana caranya ia dapat memperbarui sistem neuro ataupun dia panggil neurotransmitter? Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-A'raf, kalau tak silap saya, dalam ayat 31, Ya bani Adam, khuzu zinatakum 'inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu. Wahai anak Adam, ambillah perhiasan-perhiasan kamu setiap kali kamu mau menghampiri masjid. Makanlah, minumlah, namun la tusrifu, janganlah berlebih-lebihan. Jadi cara dengan Allah mencipta suatu neurotransmitter yang boleh merangsang sel-sel dalam tubuh badan kita yang dinamakan the helper cells ataupun yang dinamakan Schwann, itu boleh peranannya tadi untuk memperbarui kita punya neurotransmitter. Bagaimana tadi cara? Ialah dengan makanan yang seimbang. Maka Allah SWT mengatakan, makanlah, wa kulu washrabu wa la tusrifu. Maknanya makanlah, minumlah, janganlah berlebih-lebihan. Jadi Islam mengharuskan hamba-Nya untuk makan dan minum apa sahaja. Namun ketika kita berpuasa tadi, kita menahan diri, kemudian kita berbuka dengan makanan yang sihat, kita sahur dengan makanan yang sihat. Namun demikian, kita akan berikan, kalau kita lihat seorang doktor ataupun seorang yang pakar dalam ilmu perubatan, untuk mengatasi autoimmune disease ini, dia akan memberi kepada pesakitnya makanan yang natural, makanan yang asli, yang berperanan, yang ada khasiat. Apa peranannya? Peranannya untuk mengimbangi pada sel-sel yang dalam tubuh badan kita. Kerana tadi apabila sel itu diserang, apabila dia mengalami autoimmune disease, sistem imunnya tidak tentu, berserabut ataupun sebagainya, maka dengan seseorang itu makan makanan yang seimbang, ia boleh meningkatkan neurosistem yang baik dan dapat memperbaiki neurotransmitter daripada makanan-makanan yang dikatakan wakulu washrabu wala tusrifu. Makanlah, minumlah, janganlah kamu berlebihan. Dan begitu juga dalam surah Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Ya ayuhan nas, kulu mimma fil ardi halalan tayyibah. Wahai manusia, makanlah, minumlah apa-apa yang kami karuniakan di atas muka bumi, halalan tayyibah. Jadi makanan yang halal dan lagi baik, itulah yang dapat memperbaiki, meningkatkan sistem neurotransmitter kita. Maka kita akan memberi kepada pesakit apa-apa makanan yang boleh elevate, yang boleh meningkatkan sistem transmitternya. Dan bukan itu sahaja, ia akan repair neurotransmitter daripada natural resources ataupun daripada natural sources, sumber-sumber yang asli, yang natural, yang semula jadi, yang mana ia akan menjadi sebagai satu pedoman, satu guidance yang boleh menemukan keseimbangan dalam tubuh badan kita dan sistem roh kita, dan begitu juga sistem neurotransmitter kita. Maka secara semula jadi, menurut beberapa kajian oleh Dr. Yusuf Al-Hajj dalam kitabnya Islamic Medicine, The Key to a Better Life, dia mengatakan dalam The New Science Discovered, maknanya kajian sains yang baru telah mendapati, secara semula jadi,
kita mempunyai dalam otak ni dipanggil the pineal gland. Satu kelenjar yang dinamakan kelenjar pineal. Apa peranan dia? Ia bergerak dengan saat perjalanan matahari, Masya Allah. Kalau kita lihat, kita punya organ-organ di dalam tubuh badan kita ini, dia berjalan mengikut pergerakan perjalanan matahari. Contohnya, apabila kita makan ketika 5 waktu solat dan sesuai dengan keadaan saat perjalanan matahari, ia dapat mengeluarkan satu hormon yang penting. Hormon ini dinamakan melatonin yang dapat menggerakkan sistem imun tubuh badan kita dan begitu juga neurotransmitter tadi. Dengan syaratnya, pesakit-pesakit yang mengalami stres, depression dan yang mengalami autoimmune disease, cara mereka merawatnya ialah memberi mereka makan pada waktu-waktu yang diberkati. Dan makanan yang diberkati yakni pada ketika 5 waktu solat. Sama juga ketika kita berpuasa, kita sahur itu dekat sangat dengan waktu subuh. Kita berbuka puasa betul-betul tepat pada waktu maghrib. Kita tak solat dulu, kita makan dulu. Begitulah keadaan kalau kita dapat mengamalkan. Makan ketika 5 waktu solat, 2 makanan yang berat, 3 makanan yang ringan. Maknanya contohnya, kalau kita di waktu zuhur, kita makan makanan yang berat. Pada waktu asar, kita makan makanan yang ringan. Pada waktu maghrib, kita makan makanan yang berat. Pada waktu isyak, kita makan makanan yang ringan. Ataupun pada waktu sahur ataupun subuh, kita makan makanan yang berat. Ketika waktu zuhur, kita makan makanan yang ringan. Jadi dia seimbang. Jadi kita makan tu sesuai dengan 5 waktu solat ketika bergeraknya saat perjalanan matahari. Jadi kelenjar gland itu tadi ada, ataupun dipanggil pineal gland, dia dapat berjalan dan memperbaiki sistem imun kita, sistem kekebalan dalam tubuh badan kita. Maka ketika itu, apabila kita makan pada waktu-waktu yang diberkati, contohnya pada waktu-waktu solat, bukanlah berarti kita mengambil masa yang panjang sehingga kita tidak solat. Tidak. Contohnya macam kita buka puasa. Apabila azan sahaja, kita pun makan. Dan kita pun tak makan makanan yang berat. Kita makan makanan yang ringan, sederhana, yang boleh menegakkan punggung, tulang kita. Kemudian itu kita bangun untuk mendirikan solat maghrib. Kemudian itu kita sambung lagi dengan makanan yang agak berat, yang mengandungi protein ataupun sebagainya. Maka dalam surah Al-Baqarah tadi, ayat 168, Allah sebut, Ya ayuhan nas, kulu mimma fil ardi halalan tayyibah. Wahai manusia, makanlah apa-apa yang telah kami karuniakan di atas muka bumi. 2 jenis kualiti makanan, yang halal dan tayyibah. Halal dan tayyibah ini tidak boleh dipisahkan. Apabila kita makan makanan yang halal, pastikan makanan itu tayyibah, maknanya dia ada kualiti. Dari sudut kejituannya, maknanya efikasinya. Dari sudut higiennya, maknanya kebersihannya. Dari sudut safety, maknanya keselamatannya, ia makanan yang baik, tidak membahayakan kita. Dan dia juga adalah makanan yang mempunyai vitamin yang baik. Jadi apabila kita makan makanan yang baik, yang sihat, sesuai dengan 5 waktu solat dan sesuai dengan pergerakan matahari, maka kajian sains ini telah mendapati bahawa perjalanan matahari ada kaitannya dengan otak kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.